Njuri ate ona ko ni guteithio ri kaba guikara. Mwera nige tutigokiranite au nengire mere hwaini. Muda thokagia maundu. Ai gacaru. Risi reite ngiko. Mweci miwari. Mweci miwari. Wabokia kaundu ko makani. Urajambia haha. Tiga guthie. Kanja kugaterere. Asa tiga guthie. Ni kongo bori rango. Kaba kana ko bori fulana no ngiri ati amegorite ngiri 10. Ndakwira atiriri to mweci miwa turamwitia ngiri milioniti. Ngai icio ni nyingi. Icio aca we. Icio nigetha tuga. Nigire na nuthu. Nigetha riri. Kamute manyita mbia. Nigetha riri. Acha nigetha riri. Ngai yako na twakoroka. Thikiriria. Linga irima renda kuringwo. Enda kuringwo kiuma ndi. Tondu riri amba thikiriria. Ngwe gia okari. Na kanua ri. We menyerera. Menyerera kiria. Maundu Rekanyambe ara ndina mbere njauga atiriri na wona twanengero mbeca icio ri ikundi tutirianengere niguo akiri tukoro hara mutaratara-ini ni twihara mbere koguo ri tugaga koguo twambeo milioni igere na ngiri tugutwara ngiri igana tumere ngiri igana tuane ni murithi niki murorania nyoyo utundu ni ndu akiria jamura atiri undu ndahota kuri akiaragia tiga ndi wewe kwenda ewe ni ndui nikiona kariu sele kwa nyini agiza nate niki kasaru niki aja ndranyu asa ayo ati pesa ikikuma kikirie kirete ni ngwetia pesa ndikanonyita na twape 2.5 ngirigana ni sira mirute meige thoko tono akona gwo kagira yake ndio aramu kwa na ana muingi muno we netoi ani mundu mukegu muno uyu wangu ukiteithia mundu acoke neti ta guteithia ateithio kuta guteithagia nyere gacaru we kagira tha yake tha ni yake na ni ona kwena riwa gutinde ha ukigucia ukumigucagia nuko aragucia ene yake wikagira riu ni thina wa kiri uri thina kare guthie ona kene aramenya orokira ku ngado kanume ta gurukaga we no kamira nayo ni ndamirete nayo ri ngoma ni ndo uramira nayo ni ndo muraria kuri arathio uyu ni mundu wa ukaga thaitha nona fura neno ngihura kengira kaure horo wama fura neno ngihura ni au tene yao ni yake ni mwanya nayo ginya kanitha-ini ona wakihe mundu kindu watinda utinda kimuruga iyo tira mukenjera ndanahe wewe urariho ona sai ndikuriha sitalipa mwira muhikira wewe ndagia sai ndirarĩa cai nyamirute ndikureke ngure ndihe cai ndie gutinda ngiruta fulana urakihaga kimira na ngoma icio urarĩa cia migate ya cia wira uri ona ngukikuhurira fulana na kono kumira nayo itatha yote ino thani arakumaga orega tira kaere fulana ere ngoro ukurega urarega kwa kuniki tondu ndungimuteithia arutiyo mundu ungiteithia atiga kwenda wewe kuri orati iwe na fulana agutinde akiruta fulana nikora ni ndirero agwa gwete cigana kora ni ndirero agwa ungika atia oi wiki atia we riu ungika atia no umenye ate fulana nera karango kana yekiro kasitari kuri we uka kamenye utathambite ginya magego kiurauga we ni wa uguragira na ine ginya ni nderu ine ngai gacaru wajie kwagia guo na nitwiki atiriri ogwetereire no ni ndienda maundu maingi nitwiki atiriri tondu iteu ni ciaga riu fulana yakwa ni ndaruku ta muri aramicokia na mbere cigana oguo tu kirai besigana bandu bari tori kuingirira ndeto ona mutire hata ino niyo barabara simi woka ukora atumia mahuana atia kwenda wewe ndio atiriri tugetereire ki aiko tutiguikara tubangira tuguka mwacimi uria tukumwitia mbeca ri twatira kaburana niko tugweka ati ndwetere tubea mbeca umure burana niturana yo mbeca ni ona tahe mbeca cirauma mundu muko wa gure burana ona tahe na mbeca cirauma kuri undu ureciria ndoke botha guo uria urauga nikio urauga asa uni urari cai ni waragira magana meri ukiri burana ende handu hangikinya njuri ate ona ko ni guteithio ri kaba guikara mwira ninge tutigokiranite au nengire mere hwaini
Muda thokagia maundu. Ai, gacaru. Riu cireite Mwezi miwari. Mwezi miwari. Riu wamukia kaundu kau makani. Urajambia haha. Tiga guthie. Kaja kugaterere. Asa tiga guthie. Ni kongo bodi ndako. Kama kana kongo bodi fulana no ngiri ati amegorete ngiri 10. Negere he. Eno ne fulana ya ngiri ne mwira. Eno ne ya magana matatu, mwira matatu. Eno ne igana ne goro. Ndikwenda reke mbeca ciuke ngure. Ithi tuga warumana haha. Ukiyoa munioro iguru guo. Gacaru. Gato kinyanagia amuka. Ndo barabatara mbeca we. Niki. Ni fulana ticio wa muheci. Reke muheci akora. Reke aze muhe tiga. Arutirie kuhemeka na turi o njira. Reke ndigathi goikara riwa ina. Andu agima matikara uguo mwire eke ni undu wa muheci akore atumia ega. At least. Riu anjira ni tondu wa guku ino ri. Ekira nguo tigo. Sitaki. Okoya mata. Reke akore hana uguo mucambe. Riu ni mucemanio na kutora korwo haha. Eno ne ndathie ni tondu kwenda wana. Ndonthie. Kana fulana karehe gwakwa. Kile karehe gwakwa. Eno. Oh. Kwenda. Na fulana nie. Na nyua mweteke ndemogoroki. Nyamaza. Ya uteria mucemanio we nae ko gurukaga. Ura ene yo uteria mucemanio. Ya uteria mucemanio kagure tondu hakiri nini o. Mweshimi wako ana atia. Rokio kia kone. Hey, riu tuwetereira ha. Ni kwara ma. Aterere kuna nyesha. Mbura ri guku. Ndire marurume. Tikimuheci uki. Ona ndirona ngari igikinya. Tufange muthenya ungi. Sawa. Unikio nawe watukania maundu niki. Bora wahe fulana kana ndagura. Angikoro egukania ndatukane tondu riri mweshimiwe eguka hapa na we nduri adabu kwanza ucoke gutindo kimwira ati anga burana mweshimiwe agikinya haha nigia kondagura hadabu iyo nyoni kura cikigoragwo kagure wigira maundu maitu na gacaru wigira tukohua na we ukohua na githenyoka kana kigunyu kira gikothumuire giko gikienjera nginya Iheti akiri muno na kakwambura gifulana gitangaria ati ngiri. Niki oya wiki. Riu ri. Ndahera. Ndaguthaitha no gurajukira. Ndahera ikatiriri. Andu agima matikiraga ta ciana. Igara mucezi mu atiri burane yake ya gacondi ngumwithethie ngiri are 150. Ni ukwenda 50 burane ire? 50. Yes. Ene ona komera burane. Ona 50 ri. Ona 50 ni goro. Gacari ni kwenda gakugira burane na ngoe free. Mugire na muhore reke muhore muhecimiwa na we uheo burana. No na godora ya ngomagira ndaheirwo free ni uyu. Ni takigiki. No kire kagure. Tiga iko ni ndathie. We ukira thie. Amuka we uende. Ndio mahitaji na namba cia muhecimiwa. Muhecimiwa ni mutumisi kwa wote. Nenge namba icio cia muhecimiwa. Umwana we urabete. Gutiga ndamunyito kiugo ndimwire we kumuhenia ura muhenia. Tanyara mukore kwamuka. Tondu aihuritie rume gwa kunyumba. Yes, kwenda mwambia hivyo. Yes, kaura cia nendo yaragira gwakwa. Koguo ati mucemani toka haha cenji ino. Ndakwira atiriri. Ikio ari guthondeka njuiri. Yes, angikoro riu egukaga ni undu wa favor yakwa ri. Tukaga tata atumia aria mendagia marigo kuria barabara na itambaya. Mungiarehero 2 million. Maraheana imwe. 2 million. Kwati yeti oetia igire na nuthu. Abana 2 million. Cio huo. Riu hota. Na ndiga iguthakagia guthatagia maundu kagure. Ti guthatagia maundu. We uthatirie ndu mbere. Wajagagia nitakigiki ona mucemanio ti gucemanio nga nitakoragwa ndogete ya iguthie ya sandi guthie ni ukania ngana giaku okota sweta yako yocio gacaru oka we koro gweka oka gacaru mwire oke reke nguhure ina moment ucio munini wake muritu muno we uromenya uyu adiragana. Ithe kagure. Yes. No twaritie mamuturi mie mitugo tari miega. Ai ona deputy president. Ndikumekua hera. Atenda deputy president. Ndikua. Ndakwira rutiraria na deputy president. Yes sir. Ona gikundi tucamanagio muthi. Ni uguka. We. Sukai no goichi. Ikara.
atiriri ndapite president ni nigethie asa we kasabu akawasoka ndapite president ni aroka alafu ucho kwanza ucho ni wa hau ucho ni wa miteithio ano reke gira sayo giara kore ginywa sai ni hanyu na urare ha wothe eno ni ngoma tamaka mutu munga kondoka akorwa nyendeirie guoya nawe wendagirio guoya niguo nyonaga tori mundu murume tori mapia wendagirio tare ure no na rugue no ri thie na gacurana kega ingikira gwakwa ona ni gitembu riu iona ni gaka gakwa tingikire ona ndi muru gugukira reke tuikare gwe ndure muru wewe sexy nie ni gutarukirwo ona ndingi angikingora hano guonake riu ona ni gitiko iganitie cai nyoka yukite ne amigogo urezi aeko sasa nyoka yukite Mwezi harakisha huku wewe, acha kujizembesha hapa hivi. Harakisha na huku tuna kwa chief, nonsense. Tutakuwa hutaishi kunikula kichwa, mwanamke mjinga. Harakisha huku. Unajua nikaamua kutembea hivi hakuna kitu unaweza nifanyia. Tusokosana na wewe. Na nani? Wewe. Nani? Enda huko. Enda huko. Can we go? Enda. Doko tunaodia mtu na hebu kuja hapa. Bila mtu wewe Hebu tuende. Wewe. Hebu tuende. Sikuna kukula kichwa kila wakati. Dini mwana wapi maneno ndeto ale kweta. Si ukiharakisha basi enda mbele. Nini sini natembea. Twende. Dhuri kene na kuchekedo wewe. Wewe tudie. Acha kuniambia nini? Nini? Twende. Ukiniambia twende. Ukiangalia nitakugonga ngumi wewe. Nikimbiza. Ananichapa nikiokejeka kwenda. Unajambia hapo ukinisukumanisha hivi siwezi jiongea. Leo ndio siku ya mwisho mimi na wewe. Ndio tunaotea mtu wewe. Donyindo kerezi ni wako ni kuitoitali. Ndato dhie. Tuende. Tuende unanikatazanga kwenda mara nyaka nimeenda unanirudisha kwenda. Toti dhie. Kwenda kwa chief ni matanisha kabisa. Mambo leo. Tuende ajue. We. Tuko tigana na chief wewe. Ngoja kwenda. Ngoja kushina hapo kidogo banga ufanye. Unajua nikisema ikikabu haka kutekedo kejeka. Duge. Exactly kinyagu inoroka koja rere ya kwenda. Nye. Hakisha huko atakushina hapo. Hakisha atakushina mdomo. Hakisha huko. Harakisha. Sasa bahati ya kufanya nini? Twende umuthi leo nalala kwetu. Na wewe enda sikutaki enda. Nalala sera leo. Wewe ukijua ile mess umenifanya wewe. Nalala sera leo. Chief. Bravo dada pale. Chief. Madam Chief pinyo kwenda. What is wrong with you? Ona mwanaume mzima ananisukumanisha kutoka kwa nyumba. Chief lakini kuna Nilikuwa nimekuja kwako. Huyu ningeua huyu. Ndurage ndugamite atia. Isi tigetelera office Madam Chief. Kaeni chini. Mwana venye anapatia. Kwani hata mtoto mingi. Ona. You are in my office. You are in my office. Pena heshima ikaradhe. Wewe. Kwenda ikaradhe. Wewe, madam wewe. Madam kinyana deal nayo. Can you see what I'm dealing with? Ikaradhe. Kwenda. Hebu kaa chini hapa. Kora ihete na haha hatire. Wewe tiga ai kumberia kwako. Pole. Ngana no good morning madam. Atirukata. Wewe. Wewe ndo nani mwakija kwako. Nimwakija kwako talking to somebody else bigger than you. Nimwakija kwako. Na in fact I even don't know kwa nini mwareka kujetera wa afisi. Mongolego wako moshi. I'm having a meeting in the next minute. Hizo haziwezi ngoja kwa ofisi. Dingetera ofisi. Madam Chief. What is it? Nikireba kubego kwa. Kayo hari gwa ne gari toyoka. We. Nini? What is wrong with you? Nekio nywete. Waigwa, nekio nywete. Gotire Madam Chief kido nywete. No rure kirigwira Madam Chief ura mwenye tuyo abeto kengi. Ugarurukite ate waigwa. Tikigwira Madam Chief ni wandeba kubiginya guko Madam Chief rekigwirage. Me even the next few years I'll not be dead Madam Chief because of this woman. I will kill you myself. Atirere, what is it? Can you start? Madam Chief tamenya atirere. Mwire tu tubigatira na kemiaka Mubikanetie. Kubikani miaka 3. Na Madam Chief rekigwira guti mundu ari akobike munene area eno. Tore twekire nake. Nikire package. Na no okete Madam Chief. Yes. Na no atinigie ginya keki. Thank you very much because of that Madam Chief. No the problem is for the past two months the correct now with Madam Chief. I mean for the past 2 years the correct now with Madam Chief. Go to get to wira to wakwa. Na tutiri to rara Madam Chief, na tutiri to gakido ona kimo Madam Chief. No rekigwira kido kira makirie. Moire tu uyo akoretwo agisera na athuri. Athuri mari kare aguka wake Madam Chief.
athuri akoro. Now to make the matters worse, Madam Chief, dry na kahoma. That dispensary drero dimiro murimo wa mukingo. Madam Chief, imagine I am positive because of this. Where dispensary okay thimo temperature. Todo wari muro waru. Okay, so ko ke have positive no nyoloka ko ikerera. Madam Chief tamenya metu murimo so abortige. Temperature. Abortige wetagwo. Wetagwo. Itawo irimo. Wa irimu aterere wajeta waigwa na wa irimu ngenda rimu sobe up you sobe up yes utori aterere nigetha tuike ati ni wamu accuse ati we ni athiaga ni gasikoda niko nyamaza wewe wa irimu Madam hii madam inakuwa na mdomo mingi sana. Hakuna mdomo mingi. Ona mami daria. Yona mami daria niko acha anika. One gola gola. Yesifu. One gola. One golaga. One golaga. Kuma kana kinya hwaine bara. Ndagutotire ndahorwo. Ndutagwa haha ohore kwenda. Ndutagwa haha ohore mbere ya sifo. Duta oka. Woo! Hapa oka kwenda. Chief nani? Kinati. Oka. Tugakoreha ni kile kile na kile kapo chini. Nastaki mambo 50. Mko kwangu sasa. Kaa chini. Ndio kioredha. Waje moto ikaede. Kioredha. Grupu B. Nigathage. Mumuthuri ona athege. Karathe, githe ndwero ni mutumia ungi wikarethe. Ndwikarethe uria wirago gukunja ni atumia. Mwasa mutumia. Utakire muthuri. Asa, kira niwe yaria. Kaa chini. Kira niwe yaria. Kaa chini. Waigwa haya ni yaria tiguo waigwa ekide yaria Kaigwa atiriri mukwarie kuringana uria ngumuherutha masikia when someone is talking don't talk unasikia ndukimetie kujiko ndukimetie kunyururia ona ciiko icio ndikwenda kuigua no mugurukie mundu ni yaria riu cibono de yaria haya nĩkwambĩte kũmũria ndakuria atiriri tando okugete ati uyu ni arathi na mbabasi na mbabasi nigetha uguo ri ndakuria atiriri wina evidence iriku ati ni athiga nao. Number 1 he muthuri wetagwo Wadahuhu ni muthuri ekini itura riri riothe ndira kunyita nake ariama tugika atia kuria ngurumo igwa-ini ndora cokia kiuria tugika atia ni njura mwekaga koguo kunyana na muthuri isinafa yuko nake ni sawa nguria atiriri madam ni sawa gutire ndumeka no wari na giteko thutha giteko kinene wagire giteko mugongo atia wathika mungi akigite mbere wagire giteko atia thutha ndoro nyingi madam chief oguo tamukoja komete mutaro haya ni ndagwa wewe na mugongo eni ingekuiga haha ingekenda kunyorokia haha no kwena mugongo. Okay, nyamaza ndio wewe ukire. Talk your side. Chifu. Auga miaka yo ndari wira miaka iri gitiguo. Waigua. Ukoma kiroko kandigira bia cigana. Gutigira ciringi 500 o muthenya. 500 mumite kona ndoge. 500 o muthenya. 500 ria moico kumona 500 riria wagirite roni. Andigagira ciringi icio 20 yo. Maheni. Ti okwaragia. Wewe. Ni ucokeretia 50 breakfast raji na sapa ciringi 50 ciringi 50 eti wewe ndakoragwo wira 500 maroma kwa ngikoro ni akoragwo wira agokoro tukoragwo wira 50 ni nguma gukunja gatinda gukunja na thuria yangi ngamera atiriri ni ni wira ndire na ndie ndamenye tondu riri nake ura sim nire ndari wira ri oka hoine akaji ni yo tindere otindire ko gutire irio metha iguru ni ngati nguma wira kiroko ngacoka hwaine ngacoka kanjuria irio ciiko akituma nyume wira riu tha icire ciringi 50 ciburi ona mutu no igure ciringi 50 ona nyeni ri ore agaikire cia ciringi 70 we wika muthuri mugima ugacoka kandigira ciringi 50 adokire madam chief thikireria tukiaragia mari ukiroraga mwiri tu wa hana ri no aikarite ri no wetike ndimthikira ciringi 50 ungiendera ugo nikumanisha madam chief mwiri tu wira ri no maintain ugo hana I have had to maintain myself. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe. Siko nimenyamaza ukiongea.
Wewe kuna mtu yuko hiki kijiji anajua hauna kazi. Nakuuliza aje kuongea kweli. Mimi natembea huko kwa kijiji natafuta kazi. Twalima. Besa ile ni moda. Unaweza kukuweka vizuri. Sasa hiyo wekele tena nienda kogoreire. Ila sina nie kogoreire. Ni sawa no wakoreire ni sawa. Ndikereria. Ngifete ile ndikageria. Sini ngifete ile ndikageria. Kuigane. Siforo ni moko maya. Ndwara ici. Ici ni ndwara irutaga wira. Madam Chito domo ikathe no kije munu nona ni ndiradia undu nona ke wira ake niko tidakinyito kanwa pere nyingi de kindura kaja kanwa gakwa ni kakurehera mbia dikire Madam Chief atiriri dikire Madam Chief no dikirie wega no besa dikiriria ndemutigira singi magana matano rita na ndikiririe rita na mbia magana matatu no kwaria Madam Chief nima ni aruaga irio njega tari gutemenya tutariaga nyama Madam Chief ni ndioi na nikadroga ati Madam Chief ni ndiaga Madam Chief na ni otoe kwa siumete desiga tondu mutigira sigimana matatu kana magana matano o muthenya Madam Chief ngera tire ni mutumia mwega ni gwa gikaga budget wega kumbe ni athuri maitora rerito mamutongetie riu ni turakirwarire mukingo na ni arakingwatirie mukingo ngeite gukua Madam Chief na miaka twaria cia mukingo muthuri urutaga wira tajira atiriri cifu andu aria othe itura riri marutaga wira tondu ndari wira tondu wira ni ibarua ari tajira ni gibarua kiriko kingikuhe ngiri imwe ati nigetha uhote kundigira magana matano njira tiwe taririe kwenda ndi nyumba ngihota kwaria ni urahira kwaria ha ndiroka kwiaria etiwa waruta nyumba kiroko njira ni wira uri kucio ni kuri asa nie ngatinda gukunja muthenya mugima cifu njithete ibarua yes wanda hugu ni toyaine uracira no muhuragira nguo githe mutumia ti murwaru ine ndimuhuragira nguo ngatinda muthenya mugima ngimathambagiria nyumba na ciana ciake makahewera ndikakuigua kiaria waigua ndikakuigua kiaria ni wanjagira gitio wandehere wa cifu kiroko gutire muthuri utari guku itura itarutire wira nini ni ngambagia nguo cia atumia ingi guku itura ngamira he magana ona ngikorwo no matatu ndimuhurire nguo gwito mucie kaingi kuhanaga kuri nasari ndokira ni ndiragia gwito mucie kuhanaga tari nasari niri utari kuo atumia aria mathiaga thoko makandigira ciana ciao ngatinda kuu na ciana mbia cia nyamore cire ciumaga ku Wale sile simaga. Uhiago ni arume tondu nikuka yago dutete wewe. Ni athuri. Tondu wewe Madam Chief leo. Madam Chief. Ngoja Madam Chief. Ngoja Madam Chief. Goria tere Madam Chief. Tamuria tere oruwe haho go Madam Chief. Moria tere Madam Chief. Asa tika kumwira. Goria tere. When was the last time? The last time what? When was the last time? Umagira ko ugoka gethamba kuga we munogu. When was the last time? Yes. Demonagu When was the last time? Hey, you know what you do. You know what? Okoma wewe. Koine group. Dare vivitare iyo. Kufanya nini? Ke. Dakonia donia marataji. Donira marataji. Wewe ni wewe unyamukiza. Vikereria. Ona no gorutire marataji macio. Ye ndire mukingo. Ndire mukingo waigua. Warutire ko mukingo. Tutia mieyo. Waigua ngerete na tututia na neta nawe ke mwere. Mieyo. Osoke onjekerera ka tadi ka positive ko metako. Mieri tada to waigua. Je atathuri othe haha cifu. Omureka he muthuri ono mudana koma nake. Wewe waigua. Umeteko. Omothe ndarara gwito. Omothe ndrakoma gwito waigua. Noka gohetwo kwa na giciko. Kai wakira. Noka ngumete ndakwa kugoka aga gorithia na giciko. Nyamete omukingo. Nige hegete na gakuhegete ogacoko kandehera mukingo waigua. Mieri tada tututia nete kimwire. Mieri iyo. Now. Wairimu. Chifu, herutha ra kuinuka. Herutha ra kuinuka. Nitutigane nake. Asa. Chifu. Ningamuhegete yonie. Okacoka kandehera kiroko atinda muhe mukingo umite kuna ngadi muheto kona giciko. Kana mukingo koragwo tiri ne ngauko mo ngaguhe. Waigua. Ngoya tiri ngaguikirio kagia mukingo.